about his Kojima Productions, creating. His name is Yuji Korekado, Kojima Productions. He's creating producer for Another Rising on the production side. My name is Kihashima. I'm also at Kojima Productions. Today I'll be helping you as a translator. Is it okay? English? Is that okay? English. Great, yeah. Okay. See? So where are you guys want to start? We are still waiting for someone? No, we're not waiting. If we had a third venue, if they come, good. If they don't, well. Okay, well, at first, okay, well, I'll start right away with questions. As producer, you have to look after the whole development of Metal Gear Rising Revengeance, and of course the team changed. It was at first Kojima Production, now it's Platinum Games. And did the feeling of the game change drastically after the change of the team? プロデューサーとして開発全体を管理するんですけど、最初こちらのプロダクションチームとそのプロダクションゲームチームで、その開発側が変わったときに、そのゲームの感触、そのゲームのフィーリングっていうのが変わりましたか？変わりました。で、もともとその変えることが目的で、プラチナゲームズさんと組ませていただいたので、プラチナゲームズさんが作る前とそうで後ではやっぱりプラチナゲームズさんならではのアクションゲームの楽しさ、触るだけで気持ちのいい楽しさっていうのが今のライジングには入ってますので、大きく変わりました。Yes, it changed. We specifically wanted the feeling of the game to change, so that's why we decided to work with another studio. So now the feeling of the game, a lot of things that are very typical of playing games, a feel good action game, a game where you just push a button or you just move a lever and it feels good. So yes, it changed. We believe it's in a good direction. The Metal Gear Solid Saga offers a lot of great and deep characters, so why especially Raiden? メタルギアシリーズの中でさまざまなキャラクターが登場人物があるというんですけど、その中でなぜライデンを選ばれたんでしょうか？やっぱりその今まで作ってきてて、彼のキャラクターの魅力が大きかったと思います。彼の体はほとんどがサイボーグであって、しかもそのメインとして使っている武器が刀です。で、MGS4 でカットシーンで彼はそのサイボーグの能力と刀を使ってカットシーンの中でかっこいい、アクションを見せていただいたんですけども、もともとそのかっこいいアクションをプレイでユーザーが操れたら面白そうだよねっていうところから始まっています。We were really we liked a lot of Raiden's character. He was the character specifically for example. Raiden is for the most part a cyborg. His main weapon is a katana. Because of this, he has very unique skill sets that we really liked. We wanted to create a game. Then in Metal Gear 44, he performs all these cool actions, these crazy movements. But it's for the most part in the cutscenes. And yes, he takes advantage of all these skills, but we thought that we could make these cool actions in order to the user to actually control these actions. So those are kind of the reasons why we decided to we chose Raiden. The game will be released. So, do you have already do you have specific needs for the next generation? Are you already looking for what you can improve with the next generation hardware? そのゲームのリリース日が発表されたんですけど、その中で、やはり、次の次世代のクオリティというのを視野に入れてるんでしょうか？どういうニーズがあるのか。発売日発表されて、今開発の方は本当に最後の追い込みの真っ最中です。で、次世代機っていう話なんですけども、それは
来年の次の先になるかもしれないですけど、やっぱりそのゲームを作ってた時に一つのゴールとしてそのゲームを作ったゲームを遊んでいたユーザー、遊んでもらったユーザーさんがこのゲームをもっと遊びたいって思って、エンディングに変えてくれることが一番この目標だと思ってます。で、まずライジング発売させていただいて、遊んでいたユーザーさんからそういった声が大きく上がって、次に向けてこう広がっていけたら一番いいなと思います。Well, yes, we announced the release date, so right now, development-wise, we are really making the last adjustments. We are making, in the last spring, last spur of development, we're trying really hard. So yeah, we were to make a game for the next generation consoles, maybe a sequel or a continuation of this game. Now, when we were creating this game, we were just not right. One of our goals was to, when the play was done with the game, have cleared the game, to leave the players wanting more, looking more forward. So, yes, when the players finish playing Rising and the users will ask for more, then we might like looked into the option of continuing the series. Will there be a demo of Rising Revengeance, perhaps in the Zone of the Enders HD collection? ライジンの体験は、例えば VXD コレクションにとかに作るのでしょうか？ Yes. Yes. Zoe HD. How do you see the differences now between two major infiltration games like Splinter Cell and Splinter Cell went from now, in my opinion, a real action game that's no more really infiltration. Still, how do you feel about that? So Splinter Cell, in your opinion, Splinter Cell, in your opinion, went from an action game? It's more an action game now, for me. シリーズとして、例えばメタルセルスの未来コンセプトとしてはされるスプリンターセルとメタルギアで、例えばスプリンターセルが、もうバリバリのアクションゲームになっていると個人的には思うんですが、そういった変化はどのようにスプリンターセルがもともとスニーキングゲームスペースゲームでアクションが今個人的にではもう完全にアクションゲームになっている。で、その最初のメダルギアとかそういうライジでメダルギアシリーズライジングは、スプリンターセルアクションゲームといってもアクションの質が違うので、ライジングは刀っていうものを持って近接戦闘メインのアクションになっています。でスプリンターセルはスプリンターセルでそういったアクションで違うジャンルで、それぞれ面白いゲームになっているんじゃないでしょうか。For Metal Gear Rising, it is an action game, but we believe it's a little bit different type of action that you can find in Splinter Cell. Yes, some people think of it as an action game, but for Metal Gear Rising, we really focus on short range combat action. So we believe Splinter Cell is a great title from a very different genre than Metal Gear Rising. Metal Gear Rising is one of the most anticipated games next year, but many fans are afraid that the game will be censored or forbidden in some countries because of the Zandatsu. Have you ever thought about that topic? メタルギアライジングは、来年度の最も期待されているタイトルの一つです。で、その期待がゆえに、いろんなファンがもしかしたら例えば残脱みたいなコンセプトがあるから、その国では発売できない規制されてしまうんじゃないかという不安があるんですけど、それについてはどうお考えでしょうか。やっぱり今回のテーマが自由切断とあとサイボーグ同士の戦いということで、多少表現が残虐になっているところがあります。で、ただやっぱりユーザーさんに少しでも多くのユーザーさんに遊んでいただきたいので、その地方を起こったエリアというのが
その地方で発売できるような工夫はできる限り開発側でやります。Yes, for this title, one of the main themes is free cutting. Also, there's a lot of cyber battles. So in that theme, in those themes, there are several expressions that might be taken as violent. Now, our intention, of course, is to have as many users as possible to try this game. So we understand that we have these regulations for each region, and as much as possible, only design websites that just do that to make necessary adjustments in order to have people from all regions to try this out. There's a new studio with Saga Metal Gear will be working in India now, or it will still be based in Japan in the future. コナミとしてイギリスに新しいスタジオを作る話を聞いていますが、将来的にはこのプロダクションとしては、開発メタルギアの開発は日本になるでしょうか。何を考えているでしょうか。特に日本で作ること自体にこだわってるわけではないし、かといって、焦ってその世界で簡単にブランドを外に出すということは本当に分からないです。今言えることは別に日本特にこだわりはない。もし、今回のプラチナさんとのコラボのようにより良い形で、ユーザーさんに面白いものを求められるんだったら、個人のプロダクションはいろんな形で、ユーザーさんの喜ぶことを実現するために体制を考えると思います。Well, we don't have any specific thoughts of keeping the Metal Gear, the development of Metal Gear in Japan. Any further titles in Japan. Also, on the other hand, we are thinking of, we are not in a rush to let the brand outside and just put it on other countries just because of it. We would think that if that leads to having better content, for example, in this case, by having collaboration with an outside studio such as Planet Games, that helps us make a better game. We will of course keep in mind. We will look towards that option. And again, by developing any games in other countries, we can deliver better content to the users. We'll always keep our options open. As a super cyborg with powerful weapons, the Sandatsu, the Ninja Dash, Raiden is very powerful. And I played the game and I noticed that it is quite easy. And how exactly will the difficult settings look? And will it be a great challenge, or is Raiden too overpowered? ライダンこのスーパーサイボーグでものすごい忍者なんとかすごい強いキャラクターだと、僕自身体験もやらせてもらって思ったんですが、若干ちょっと簡単だなって思うところがあったので、その難易度の設定とかどうするんでしょう。やっぱり多少難しいゲームにされるんでしょうか。それとも面倒で全のゲーム今回の体験版は結構初めての操作がみんながやったことのないような操作が結構含まれているので、ライジングにはちょっと簡単なバランスにはなっていると思います。で、実際の製品としては難易度が数段階つけます。アクションの得意な人もそうでない人もメタルギアの世界観、ストーリー、そしてライジングっていうゲーム性がなるべく多くの人に楽しんでもらえるように難易度が複数用意するようになります。Well, for this demo, it was the first time that anyone controlled the Ryzen, and they are very unique controls for Raiden for this game. So we set the difficulty as rather easy level, as we don't really set the bar too high. We are aware that we made kind of easy, but for the actual game product version of the Ryzen, of course there will be several difficulties. So people that play for the game for the first time, as well as people that are very used to action games, might find a challenge in this game. 次を書きます。ラスト
No, 2 months ago. I asked him he would see a hand with metal chairs. I asked him if he would see a hand to metal chairs to the side of the table. And do you think with this one we can see if that saga could hand one day? So I asked him if there was a discussion between us, saying that he couldn't imagine the first time he made the first one, that he could not have a sequel. So now it's been 25 years. Do you see how it could finish?2ヶ月前に僕は小島君と実は私がいろいろ話をさせていただいて、でその時にこのシリーズでいつか終わりが見えてきるのでしょうか。この辺でもうこのシリーズが終わりっていう話も、そういう話もしたんですが、例えばこのメタルギアライジングというタイトルでシリーズがここまでという区切りがつくようなそういう何かあるのでしょうか。まずメタルギアライジングっていうのは新しいメタルギアということで、ここからがスタートです。で、少なくとも今回ライジングっていうものを完成させて、新しいメタルギア、新しいアクションゲームっていうのが皆さんに受け入れたときには皆さんが次の作品の要望があればそれは作ってみたいなとは今は思っています。Well, first of all, Metal Gear Rising, we're thinking of Metal Gear Rising as a new Metal Gear. This is the beginning of this Metal Gear Rising. So for this time in Metal Gear Rising, we're thinking of one of our goals is to have a world where people, hopefully, when they're done with the game, will want more. So yes, if people ask for more, we would even like to really have fun in creating next title, a sequel maybe to this game. Working together with Kojima Productions, was it hard to... Sorry, forgot to introduce you. He's Yuji Korekado, creative producer for Kojima Productions. So for Platinum? Oh, I was told otherwise. Okay, so then working with Platinum, was it, were there any restrictions? Sorry. Habían dado el horario, habían dado el horario para las 2:30 de lo meto aquí donde Then working with Platinum, were there any restrictions considering the gameplay or the story elements that they wanted to put in the game where you had to said, no, we can't really do that in the Metal Gear universe? プラチナさんと共同開発する中で、やっぱりプラチナ側から、こういうのをやりたいというのがあるので、こちらプロダクションの皆様として、それはちょっとできないゲームプレイとか、そういう向こうの要望で、やっぱりこちらプロダクションの使用をしないというのがありましたが、今回プラチナさんにはゲームデザインと開発の方をお任せしています。で、こちら側で世界観の監修とストーリーとカットシーンをディレクションしています。First, working with Platinum Games, Platinum Games is in charge of the overall game design as well as the development of the game. Vision Productions, we are handling the story, the direction of the overall world that is shown in this game, and as well as the direction of the cutscenes. We have separated those roles. で、彼らからそのゲームデザインの部分、こんなゲームでこんな遊びをさせたいっていうところは
アイデアっていうのが結構その小島プロダクションからは出てきそうにないすごいなんですかね突飛なというかいい意味でのユーザーの予想を裏切るようなアイデアがたくさん上がってきています。でそれらに対してほぼこちらでノーということはないです。Now regarding the game design, Platinum comes with several ideas that surprise us because we can tell that there are ideas that we as production we will never be able to think of. They're very different from what we think, and that in a good way go away from what users expect in a sense. So we have been very pleasantly surprised, and we have very rarely denied any of these suggestions because they have very good suggestions. ただしこちら側で世界観を監修していますので、プラチナさんから過去のメタルギア作品で、一回死んだ人を生き返らせて出したいとか言ってそういったことについてはこちらの方で世界観が崩れるのでノーって言っています。But for example, Revengeance Productions are in charge of the direction of the vision of the world that is shown presented there. So I don't know when they make suggestions such as, well, there's this character that died in one of the titles. Can we bring it back to life and put it in the game? For those kind of requests, yes, we have, as being in charge of the world of the game, we have to stop those requests. Some years ago, the development of Metal Gear Rising was in your hands, called Metal Gear Solid Rising. And would you wish to have it in your hands again? Because, well, you give it to Platinum Games, and would you like to see the outcome, the final game, if you had developed it in Kojima Productions? 最初はメタルギアソリッドライジングという形で開発がビジュアルプロダクションでなどのことですが、もしできればいつかまた、自分で個人プロダクション内で開発したいという気持ちはありますが、個人プロダクションで作っていたらどういうそういう製品になってたんだろうという思いはありますか？今回のライジングについては今プラチナさんとやってもちろんその小島プロダクションからプラチナゲームズさんに移った理由があるわけで、今その実際にプラチナゲームズさんでやっていて、ここはかなりいいものに出来上がっていますので、ライジングについては今の形が一番いいと思っています。Well, first of all, yes, there was a reason that development of Metal Gear Rising went to Platinum Games, and working with them, we have seen all this. That the product, the game that we have right now is a very, very satisfying product. It goes along the lines of what we want to see. So right now, I believe that it's. I think it's in the best hands. ただそのやっぱ小島スタジオも個性の強いこだわりのあるチームですし、プラチナゲームズさんも個性のあるこだわりの強いチームです。なので、やっぱりうちで作るのとプラチナさんで作るのでは味付けが違うと思うんですね。そういった意味でもしうちでこの味付けをしたらどうなってたかなっていう考えることはあります。That said, of course, we as Kojima Productions as a studio, we are we have our very own ideas that we like to do in the things that we can really focus on, as well as for the Platinum Games, that they also have their very strong beliefs regarding game making. So these things sometimes are different, and yeah, so sometimes I wonder, like, so in the end, the spicing, the way the game is flavored, of course, is different because of these differences. So yes, sometimes I wonder, like, how do it look like with the taste of productions? It was, I think, PG from Capcom who said that Japanese developers lost their minds completely for video games. They lost the sense of creativity, contrary to the Americans. What would you reply to them? カプコンの平船圭司さんが、日本のゲームクリエイターはもうクリエイティビティ創造性がないと、逆に特に北米では、まだ創造性豊かなものがあると、発言してますが、それに対しては、例えば自分が答えるとしたらどういう感じをしますかね。
それは今の時代もカプコンでも何もないんだけど、そういう考え方があるとは思います。ただ私たちは世界を相手に今ゲームを作っています。Yeah, KJ and FNAS used to be in Capcom, and I think his opinion is very valid. His opinion, there's that opinion, and we think it's fair enough. But on our side, we are trying to make the best games possible in all the world. Considering your work with platform games, This would be the last round of questions. okay. Considering your work right now with platform games, would you like to make another game with them, or maybe on like a franchise like some of the Enders, or even old popular titles like Snatcher, or even a new IP? このプラチナゲームズと一緒に開発されてきて、どう思いますか、また彼らと違うタイトル、また別のタイトルを作りたいと思いますか、例えばわからないけど、例えばゾーイとか、あるいはもう古いところで言うとスナッチャーとか、あるいはまた全く新しい IP で彼らと一緒にまた仕事したいと思いますか。新しい IP というより、プラチナゲームズとやらせていただくことはものすごくなんですかね、刺激的だし、自分にとって、貴重な経験をさせてもらってると思ってます。First, yes, well, working more than a new IP or a new title. First of all, working with Latin games has given me a lot of things that I didn't have. It's a very, very valuable experience for me. なので、このまま作ってきたときに、もしこういうのを作りたいというのがあったときに、多分プラチナゲームさんと作れたら、こんな風にもっとエキサイティングなゲームになるんだということは考えると思います。So, moving forward, if I get an offer to make another game or an idea of making a different game, it will probably stop in my mind. Well, if I could develop it with one of the games, we probably could do this or that. This will probably come to my mind. For sure. Thank you. Well, of course, now that Metal Gear Rising is at its end and will be finally released early next year, can you tell us a bit of your plans for the future? Maybe Metal Gear Solid 5? メタルギアライジングの開発がそろそろラストスタートの時、その後どうされたいと思いますか、どういう工程がありますか、例えばメタルギアソリッド5とか、さっき言ったように今はライジングを完成させることに、全力を注いでいます。ただ小島プロダクション、私は、今プラチナゲームさんでやってますし、小島プロダクションというのは一つのスタジオでもありますから、そこでは今後いろんな作品が出てくると思います。で、ちょっとメタルギアライジングが終わるまで次の作品というのは今はまだあまり考えてないです。Well, right now I'm putting all my focus on finishing Metal Gear Rising. It's a bit pressing, but I'm really focusing on finishing it well. Right now I am working with Platinum Games. I'm also a part of Kojima Productions, and we as Kojima Productions as a studio, I'm sure we will have different titles in the future, more and more things to offer to people. But right now, regarding on what is next for Metal Gear Rising, I honestly haven't thought of it. I really haven't put all my efforts into this. So last question. Besides this one, what's your favorite Metal Gear of the saga? 最後の質問です。メタルギアライジングはもちろんとったと思いますけど、メタルギアライジング以外で一番好きなメタルギアサーガのゲームは何でしょうか？メタルギアソリッド1。Thank you. Thank you.